Hello friends, I am Kiran and you are watching Basics of Microbiology by Dr. Kiran. Today I will tell you about the pertussis vaccine. So let's start. So starting में mid 1930s में first time जब pertussis vaccine develop की गई थी. So this vaccine is developed against the Bordetella pertussis organism. And क्या disease ये cause करता है Bordetella pertussis? That is whooping cough. जिसमें spasmodic coughing होती है and violent coughing होती है. So that is seen usually in smaller children. And 1930s में वैक्सीन हैज बीन डेवलप होल सेल वैक्सीन. होल सेल वैक्सीन मीन्स कि वहां पे उन्होंने किल्ड बॉर्डेटेला pertussis ऑर्गेनिजम्स यूज किए गए थे जिसमें ऑल द सरफेस एंटीजेंस होंगे, ऑल कंपोनेंट्स ऑफ दैट बैक्टीरिया विल बी देयर. 1940s में कॉम्बिनेशन वैक्सीन इसकी आई लाइक डीपीटी दैट इज डिप्थेरिया एंड टेटनस टॉक्सॉइड के संग इसको कंबाइन कर दिया गया. बट problem was there that this whole cell vaccine had the potential for many adverse effects. इसके संग बहुत local and serious adverse effect देखे गए due to which the parents were really worried about their children. So compliance जो था इस vaccine के लिए वो decrease हो गया due to that. And there were actually serious side effects were there like acute encephalopathy था. Even there was a doubt whether कि vaccine permanent brain damage भी कर सकती है क्या. Therefore, due to this safety concern regarding this whole cell vaccine, acellular vaccine को develop किया गया. That is known as the acellular pertussis vaccine. So ये जो whole cell pertussis vaccine है इसकी after 3 doses 70 to 90% efficacy note की गई and it provide protection approximate 5 to 10 years to children. So what's the schedule for this vaccine? That is 6, 10, 14 weeks पे इसको 3 doses दी जाती हैं. That is एंड बूस्टर दिया जाता है 18 टू 24 मंथ्स पे एंड फाइनल बूस्टर गिवन एट 5 ईयर. सो 5 ईयर्स के बाद पर्ट्यूसिस का कंपोनेंट यूज नहीं किया जाता है. उसके बाद जब हम वैक्सीनेशन करते हैं सो दैट इज ओनली द डी एन टी कंपोनेंट रहता है, पी हट जाता है. सो रूट क्या है इसका? इंटरमस्कुलर इंजेक्शन देना है. यूजुअली इट्स द इंटरमस्कुलर इंजेक्शन. एंड अंडर द नेशन इम्यूनाइजेशन शेड्यूल जो इंडिया में यूज किया गया है तो उसमें पेंटावेलेंट वैक्सीन के इसको कंबाइन किया गया है. 3 डोजेज हैं डीपीटी की. उसके संग जब आप 6, 10, 14 वीक्स पे जब देंगे तो 3 डोजेज डीपीटी देंगे, हेपेटाइटिस बी देंगे एंड हिप देंगे. दैट इज द हिमोफिलस इन्फ्लुएंजा बी. सो 6, 10, 14 वीक्स पे when you will give this vaccination at 18 to 24 months and 5 years पे सो आप उसमें हेपेटाइटिस बी और हिप का कॉम्बिनेशन नहीं देते हैं. यू गिव 2 डोजेस एज डीपीटी एट 18 टू 24 मंथ्स एंड 5 ईयर्स. पर्ट्यूसिस का इस वैक्सीन में क्या रोल है? दैट इज इट एक्ट्स एज एडजुवेंट. एडजुवेंट मीन्स कि वो उसकी इम्यूनोजेनिसिटी, इस वैक्सीन की इम्यूनोजेनिसिटी को इंक्रीज करता है. दैट मीन्स कि जो आपका इम्यून सिस्टम है एक्टिवेट होता है एंड फॉर्म्स सर्टेन न्यूट्रलाइजिंग antibodies or antitoxin, so that will be in a high proportion. Now what are the adverse reaction for this vaccine? That is local adverse reaction are very common. That is fever होगा and fever रहेगा आपको 1 से 2 दिन तक बच्चे को fever रहेगा. Then there will be erythema at the site of injection, redness रहेगी and also swelling and the child will also have a pain. देन सीरियस जो साइड इफेक्ट्स हैं वो है इनकेफ्लाइटिस या प्रोलॉन्ग कन्वर्जन आएगा एंड हाइपोटोनिक हाइपोरेस्पॉन्सिव सिंड्रोम. सो आपको डीपीटी कॉन्ट्रा इंडिकेट कहाँ पे है? फिर आपको वहां पे डीपीटी नहीं देनी है. दैट इज अगर उसको प्रीवियस डोज में कोई सीरियस एलर्जिक रिएक्शन होती है सो आप नेक्स्ट उसको डोज नहीं देंगे. और इफ दे अकर्स एनी इनकेफ्लोपैथी within 7 days after vaccination also, so at that time dpt will not be given. And if children is more than 5 years of age so you cannot give this pertussis component, फिर वहां नहीं होना चाहिए डीपीटी में. एंड अगर फैमिली हिस्ट्री है एपिलेप्सी की. So increase in the pertussis cases has been noted in certain countries जहाँ पे बहुत high coverage था वैक्सीन का. So like US में, Netherlands, France. So in these countries they have noted कि they have a very high coverage of vaccination, but still there was increase in the cases of pertussis. So it has been noted that if once this vaccine coverage has been
has been implemented in such a good manner, still जो bacteria है that has adapted, and some antigenic divergence has been noted in the microorganism. So acellular pertussis vaccine जो है, that is a purified subunit vaccine, and why it has come, so that कि आप adverse reaction को कम कर सके, and it was licensed for fourth and fifth dose in 1991. So full series इसकी 1996 में आ गई थी. एंड क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं इसमें, क्योंकि उसमें तो जो आपकी होल सेल वैक्सीन होती है उसमें पूरे किल्ड बॉडी टेलर पर्ट्यूसिस के ऑर्गेनिजम्स लिए जाते हैं. इसमें प्योरीफाइड कंपोनेंट्स लिए जाते हैं, लाइक पर्ट्यूसिस टॉक्सॉइड लिया जाता है, अलोंग विद दैट वन और मोर कंपोनेंट्स, लाइक या तो फिलामेंटस हीमोग्लूटिन ले लिया, या पर्टेक्टिन ले लिया, या फिम्ब्रे ले लिया. सो पर्ट्यूसिस टॉक्सॉइड होगा, अलोंग विद दैट वन कंपोनेंट इज एडेड. एफिकेसी जो है इसकी समवॉट सिमिलर टू होलसेल वैक्सीन ही है, लेकिन एडवर्स इफेक्ट इसके बहुत कम है, एंड इसको हम मोर देन 5 years ओल्ड चिल्ड्रन को भी दे सकते हैं. दैट इज द मोस्ट एडवांटेज ऑफ दिस acellular vaccine. So what we conclude, that high vaccination coverage is good thing, but it is not enough to completely get rid of this pertussis, because pertussis cases has been increased in those developed countries where there is a very high coverage of vaccination. So better vaccine development is also needed, so that the different antigenic strains को भी हम cover कर सकें. So that's all for this video. Thanks for watching. And if you have any doubt, you can ask me. You can write in the comment section, or you can even mail me, email kiran123@gmail.com. Bye bye.